Dia bilang kita pansos kata ke Sanger. Eh, memangnya Sanger ada bikin kelebihan apa di Kota Manado? Kelebihan apa orang Sanger da bikin di Kota Manado, ah? Dinas Pariwisata Manado apa Sanger da bikin? Kong bilang-bilang apa orang Manado pansos? Orang Manado nda pernah pansos pa Sanger, sorry eh. Sanger pe prestasi apa di Manado? Mo tanya. Kalo torang so pernah paripurna, torang so pernah paripurna di sini, Manado, Sulawesi Utara, Dinas Pariwisata Manado. Torang so pernah buat maskapai dari Manado ke Jepang langsung. Maskapai Manado ke Korea langsung. Sanger apa da beking? Ta mo tanya. Inilah akibatnya ODGJ yang ngoni biarkan, yang ngoni suka-suka mo share depe video, jadi bagini. Provokator. Suku Sanger da beking apa dang? Ta mo lia, ngoni pe prestasi apa dang? Kalo boleh tau, kase tau dang. Ngoni sebagai warga negara Sanger, warga negara Sanger, warga negara yang, warga negara, warga yang berkedudukan di Kabupaten Sangihe, Sanger, Talaud. Coba dang, ngoni spill dang, ngoni pe kelebihan dang. Apa dang? Apa dang ngoni orang Sanger pe kelebihan? Cari ikang apa? Apa lei ngoni pe kelebihan dang? Mantos di sini ada. Kong Sanger so ada Mantos jo? Atau blum? Kalo blum, jang dulu mangaku ngoni torang pansos pa ngoni. So sara sih dia. Minahasa nya pernah mo pansos pa Sanger. Sorry, beda suku torang, friend. Leher. Beda, beda jauh. Tau ini Minahasa, asli Minahasa, Paat dari Minahasa. Bagini no, kalo orang gila ngoni kase HP jadi bagini, kacau samua ni media sosial dia beking. Dari dulu kita nyanda pernah kase panggung orang-orang ODGJ, bukan cuma dia, banya orang Manado suka kase viral ODGJ. ODGJ di Manado yang viral bukan cuma dia. Kong ngoni suka skali suru mumake, suru bakuku, suru samua. Yang viral bukan yang positif, yang viral gila samua. Apa ini? Malahan yang lebe lucu, ni ODGJ ini orang waras batampal akang, yang katanya konten kreator yang masih sehat depe otak, karna dorang tau dia ini ODGJ selalu dorang kase viral, selalu masyarakat kase viral. Jadi ni konten-konten kreator laeng yang katanya konten kreator yang depe kerja cuma tanya-tanya dang to, kata-kata dulu. Padahal yang bakata-kata orang laeng, bukan dorang. Dorang cuma bagian posting. Itu konten kreator, konten kreator kihi. Konten kreator itu dibutuhkan ide, apa ngoni pe ide, apa ngoni pe isi otak, bukan orang laeng pe isi otak. Dorang batampal pa ODGJ untuk mencari ketenaran ni kreator-kreator ini. Karena dorang ini so nintau depe cara top bagimana. Jadi batampal lah pa ODGJ. Dan lebe basar lah ini samua orang ini. Jadi gila samua torang sini. Orang mo da lupa dia ini jatuhnya so jadi provokator, bekeng kacau di masyarakat. Minahasa ini kawan, karena aduh Sanger. Aduh kasiang Sanger, Sanger. Di mana-mana orang Sanger yang pigi di Manado for mancari. Nyanda orang Manado ka Sanger kong mancari ke ode. Ngana ini orang Sanger mo ba pamer di Manado. Masih hidup di Manado kong mo ba hina-hina Manado, nga mo pe suku nga mo bawa sini. Suku Minahasa ngana nga mo lawan pa torang. Eh, Paat kita. Kita pe opa tentara Alex Paat, Sersan Mayor Angkatan Darat. Kita pe om Soro Sumilat, sekarang masih bertugas sebagai kolonel di Komando Militer Teling. Bagaimana dang? Apa dang ngana pe yang punya dang? Oke. Ngana yang punya apa dang? Ta mo lia. Kita pe om Robert Silaban yang punya kawasan, pengelola kawasan, yang membuat dan membangun kawasan dari nol sampe sekarang boleh mo jadi. Sadap. Mega Mall, MTC, McD, KFC. Dia ini, dia bilang dia mengaku crazy rich. Mar yang dapa lia cuma depe crazy. Depe rich nyanda. Torang yang beking, kong bagimana dang? Apa dang apa keluarga pe kelebihan dang? Sekarang mana yang selalu ja beking video deng dia? Mana? Mana ngoni? Ilang samua dorang, tako. Basuara ke, bela ke ngoni pe tamang ini. Dang Sanger, ta mo tanya pa ngoni orang-orang Sanger, ngoni pe kebanggaan sebagai warga Sanger apa dang? Kabupaten. Kalau kita bangga menjadi warga negara Manado, Minahasa, karena torang mo lestarikan Dinas Pariwisata Manado, mulai Sanger ini, woi. Bangun, bangun. Dari Manado maskapai langsung ke Jepang, mulai dari Manado maskapai langsung ke Korea, sekarang torang so go internasional. Dan bahkan Bunaken menjadi tempat pariwisata yang rekomendasi bagi seluruh rakyat Indonesia. Kalau ngoni apa dang Sanger? Ta mo tanya apa dang ngoni pe paripurna dang? Paripurna apa dang Sanger, ha? Woi, mana ini orang-orang Sanger ini, woi? Bangun, bangun. Woi. Bangun, Sanger. Pandang enteng. Nyanda ada orang gila tau main medsos, nyanda ada loh. Nyanda ada orang gila tau bacerita bagini, nyanda ada. Kita berapa kali dapa berita memang dia so dapa tangka tapi kaluar ulang karena depe kartu kuning. Jadi kalau kartu kuning bisa sebebasnya dang. Jadi orang gila bisa bebas, torang yang orang bebas ini jadi gila. Pigi deng tai-tai ngana Sanger. Oh, kasar sekali. Kita sarankan sih, coba dang pihak-pihak terkait kalau mo dengar ta pe saran, isolasi pa dia, karantina pa dia, tahang de pe HP. Ini akibatnya kalau orang gila pegang HP. Sampe dia butul-butul bae, kase berobat pa dia, baru se pegang tu HP. Orang gila kalo pegang HP bahaya. Jadi ujaran kebencian, jadi bikin kacau, jadi provokasi. Kong cek samua yang jaga bikin video deng dia, cek le dorang samua pe kesehatan, kage gila sama-sama. Ngoni orang Sanger, apa ngoni pe kelebihan? Kase tau pa kita. Kase paham dang. Kita nya perlu mo bilang orang Sanger pe kelebihan, karena percuma mo jelaskan pa orang gila. Kiapa Sanger menyembah Tuhan apa so? Patong apa ngoni da sembah? Patong apa da sembah? So ka agama. So ka agama ini. Suku ras agama dia singgung samuanya, kacau kwa. Orang-orang yang dukung sama deng dia, gila samua ngoni. Sekarang ta mo lia yang jaga bikin video deng dia. Barani nda ngoni basuara? Jang ngoni cuma cari de pe ketenaran. Coba ngoni bacirita, tau bacirita ngoni? Bacirita di muka kamera, kase ngoni pe poin-poin. Bekeng sama deng kita ini. Samua tu konten kreator yang jaga bacirita deng dia, yang jaga bikin video deng dia, mo lia dong pe pandangan apa tentang ini. Karena ngoni yang bikin basar pa dia, ngoni yang selalu bikin video deng dia. Ngoni pikir kita gila karena kartu kuning? Eh, kita nya pake tu kartu kuning, ta bakar di muka pa ngana le. Oke, berarti masuk unsur. Dia bilang dia kartu kuning. Kan kalau kartu kuning dibebaskan. Nah, ini kan katanya sadar. Silakan tag semua, tag kepada pihak berwajib, tag semua pihak-pihak terkait. Jadi menurut ngoni bagaimana? Boleh jo, nya usah terlalu panjang mo react-react depe video. Dari dulu ta nya pernah suka mo share-share depe video. Dari dulu ta nya pernah suka mo share, apalagi ODGJ. Ya, ngoni apalagi netizen Manado, paling hobi skali suru-suru orang mo make, bakuku, cumu nama, kong mo make, ya toh. Jadi mentalnya mental-mental suru. Jadi pe lia konten kreator lain ba live, ya, coba dang mo make dang, coba dang bakuku. Ih, sorry, bukan orang gila torang, kong ngoni mo suru-suru. Akhirnya apa? Ngoni netizen ta iko gila. Jadi kita sebagai gubernur netizen Sulawesi Utara harus meluruskan ini. Jadi biar kita le nyanda gila sampe bablur-blur ni kamera. Sedangkan ta pe kamera jadi gila, gila samua ini. Jadi bagitu jo ta pe video, ta pe saran itu jo, karantina pa dia, isolasi pa dia, iyo toh, supaya dia berobat, sehat, tahang depe HP.